Leh bon nawˬ huˉ a leh k'ai ne. Huˉ jawˇ ve k'o, tcuh k'ai meh leh, teˇ geh hpoˆ k'ai meh le. Ponˬ laˇ peuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ pa taw, teˇ hinˉ k'awˇ ha suhˍ chi shehˆ hk'aw taˍ leh, awˬ na mvuhˇ miˬ lo yaꞈ la taˍ ve, tcuh vaˇ tcuh htaꞈ ngaˬ hui tuˬ baˬ leh, haˆ haˆ g'awˇ g'awˇ hk'aˆ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ baˬ k'oꞈ-e hk'a lo, yaꞈ nyi k'o, ngaˬ chi hk'awꞈ biˇ laˇ-oˬ. Teˇ geh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ leuˉ piˇ. Bon shehˍ hpaˇ hui ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ loˬ. Yaꞈ paˍ yaˇ miˇ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ laˇ chehˇ-oˬ. Shu mvuhˇ shu mawˬ k'ai leh kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ yoˬ. Kuiˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti cawˬ. Teˇ pawˆ caˇ guiˬ laˇ awˬ chaw hui-oˬ. Bon jaˇ. Chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ meuˇ teˇ vaˇ teˇ cawˬ leh, ha pa hpu caˇ ve chaw cawˬ. January ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ, bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui baˬ k'oꞈ-e hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ hui, nawˬ hui htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ-oˬ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htawˇ bon chiˇ mvuh laˇ mehˍ. Teˇ geh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ leuˉ piˇ. Bon shehˍ hpaˇ hui ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ loˬ. Yaꞈ paˍ yaˇ miˇ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ laˇ chehˇ-oˬ. Shu mvuhˇ shu mawˬ k'ai leh kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ yoˬ. Kuiˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti cawˬ. Teˇ pawˆ caˇ guiˬ laˇ awˬ chaw hui-oˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ yaꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ laˇ ve le, nawˬ hui taˇ ngaˬ. Nyi ma hk'aw bon chiˇ mvuh ve mehˆ g'uiˬ tawˆ laˇ ve mehˍ ngaˬ. Bon jaˇ. Ngaˬ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ sheˍ laˇ chi maˇ ca sha maˇ ceh htaꞈ maˇ daꞈ. A ve sha ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve le. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ laˇ k'oˆ ma liꞈ hkawˇ chi yaꞈ htaˇ. Ponˬ laˇ peuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ pa taw, teˇ geh k'ai leh teˇ geh nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ. Teˇ hinˉ k'awˇ ha suhˍ chi shehˆ hk'aw taˍ leh, awˬ na mvuhˇ miˬ lo yaꞈ la taˍ ve, suhˍ tcuh vaˇ tcuh htaꞈ ngaˬ hui tuˬ baˬ leh, haˆ haˆ g'awˇ g'awˇ hk'aˆ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ baˬ k'oꞈ-e hk'a lo, yaꞈ nyi k'o, ngaˬ chi hk'awꞈ biˇ laˇ-oˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ leuˉ piˇ. Bon shehˍ hpaˇ hui ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ loˬ. Yaꞈ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ geh k'ai hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ laˇ chehˇ-oˬ. Shu mvuhˇ shu mawˬ k'ai leh kanˉ te caˇ chehˇ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ yoˬ. Kuiˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti cawˬ. Teˇ pawˆ caˇ guiˬ laˇ awˬ chaw hui-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˍ leuˉ piˇ. Bon shehˍ hpaˇ hui ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ loˬ. Yaꞈ paˍ yaˇ miˇ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ laˇ chehˇ-oˬ. Shu mvuhˇ shu caˇ chehˇ-oˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ yoˬ, g'uiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti cawˬ. Teˇ pawˆ caˇ guiˬ la awˬ chawˇ hui-oˬ. Teˇ pawˆ caˇ guiˬ la awˬ chawˇ hui-oˬ. Mehˆ nyi hkawˇ lo kaꞈ ca guiˬ la mehˍ. Yaꞈ puiˉ a hk'e ngaˬ hui aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ tehꞈ leh ha lehˬ ha k'a le teˇ geh, teˇ geh le ha lehˬ ha k'a te guiˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi puiˉ a k'o, hpuiˇ hk'awˇ hk'awˇ-e, yehˬ mehˆ teˇ tuˬ-e, hk'aw g'awˇ lawˬ k'o, hk'a hk'oˆ chi k'o, yaꞈ shaꞈ yaꞈ cuˇ nehˉ pehꞈ-e, heh g'awˇ maˇ deˇ deˇ, hk'aw hkuiˉ pawˍ, k'awꞈ k'awꞈ k'ehˬ k'ehˬ yaꞈ-e chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ, paˍ ehˍ yaˇ ehˉ zuhˆ ehˍ Laˇ hu yaˇ chehˇ. Ciˇ shuˍ shuˍ g'oˇ tiˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˇ tuˬ hu tuˬ g'awˇ tuˬ, yaꞈ k'awꞈ yaꞈ k'a luˬ leh g'awˇ caˇ aˉ pawˍ deuˬ leuˬ leh vaˇ tuˬ g'awˇ tuˬ, tcuh tiˉ k'awehꞈ g'awꞈ mawˬ sawehꞈ leuˬ leh heh g'a leh yaꞈ paˆ sawehꞈ, paˇ kehˬ paˇ jaˇ hpehꞈ Laˇ hu yaˇ taˇ tuˬ. G'a piˇ ve taˇ nuˇ mehˍ le. Ha k'oˆ htawˇ maˇ lawˬ caˇ tuˬ leh, meuˇ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ k'a nuˇ vaꞈ g'a ehˉ tuˬ leh, htawˇ yehˬ k'o, hpehꞈ tuˬ pawehˇ teˇ chehˇ kaꞈ shu shu vaˇ teˇ pehˇ kaꞈ a shaꞈ nyi g'uiˬ hk'oˆ, peuˬ ve Laˇ hu hk'e chaw aˉ pawˍ. Ngaˬ maˇ dawˇ puiˉ leh ngaˬ awˬ chawˇ g'a g'a te law laˇ ve awˬ pon jaˇ leh. Hk'a hk'oˆ chi k'o, gaꞈ shaꞈ gaꞈ cuˇ nehˆ pehꞈ hk'e, heh g'awˇ maˇ deˇ deˇ hk'aw hkuiˉ pawˍ, k'awꞈ k'awꞈ k'ehˬ k'ehˬ yaꞈ i chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ, paˍ ehˍ yaˇ ehˉ zuhˆ ehˍ Laˇ hu yaˇ chehˇ tuˬ. Ciˇ shuˍ shuˍ g'oˇ tiˇ kuiˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˇ tuˬ Yaˇ yoˬ pa oˇ hk'aˬ g'aꞈ ve a dawˇ nawˇ jaˇ. Yaꞈ shiˍ g'a meuˇ daꞈ ve, yaꞈ nyi k'o taˆ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ sheˍ-oˬ. Shu te htaˇ k'o ha te mehˍ. Shu maˇ te htaˇ ca te k'o g'uˇ ve k'oˆ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, haꞈ ve awˬ chawˇ g'uiˬ hk'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ te te yoˬ. Awˬ g'aˇ suhˍ hk'aˬ hk'e ve yaˇ, nawˬ leh ngaˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ha leh jaˇ mehˍ, pyawˬ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ hui hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ k'ai kuiˬ laˇ kuiˬ ka te kuiˬ, G'uiˬsha sheˍ yuˬ haꞈ sha leh bon naꞈ piˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpu htawˇ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˇ vuiˬ piˇ. Nawˬ leh ngaˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ leh awˬ chawˇ teˇ deˇ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e ve g'a hpu htawˇ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˇ vuiˬ piˇ. Nawˬ leh ngaˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. A shaꞈ leh hk'a gaˬ awˬ chawˇ te daꞈ. A shaꞈ leh hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, ha lehˬ jaˇ le awˬ chawˇ teˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh teˇ maˬ k'awꞈ te a shaꞈ le, haꞈ daꞈ ve hkawˇ k'awꞈ te a shaꞈ. Awˬ ceh tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. Lawˇ puˍ maˇ cawˬ paˍ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ. Lawˇ puˍ maˇ cawˬ paˍ awˬ pon ha k'aˉ jaˇ le. Haꞈ jaˇ ve mehˇ htaꞈ oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Chi hk'oˆ ngaˬ ca dawˇ zuhˬ htaꞈ nawˬ hk'e dawˇ daꞈ ve mehˇ htaꞈ a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ puˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ma. Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ hk'e dawˇ daꞈ ve lawˇ puˍ a mawˬ. A piˇ k'o, a htoꞈ le lawˇ puˍ, haꞈ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ te laˇ lawˇ puˍ hk'aˬ ma maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ k'oˆ ma. A hiˆ leh awˬ k'oˆ ma. Awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ nyi g'aˇ teˇ geh shaˍ le. Chaw yaˇ yuˬ hpaˆ laˇ ve htawˇ maˇ hpaˆ, G'uiˬsha yuˬ hpaˆ laˇ k'o te a g'a-oˬ. Shaˍ ehˉ shiˍ, yaˇ leh ma teˇ cawˬ shiˍ shaˍ ma le. Pawehˇ teˇ hk'e te shiˍ a puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ le. Teˇ haˉ te. Ha lehˬ jaˇ, mvuhˇ naw naˉ k'oˍ chi peuˬ laˇ ve le. A loˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Shaˍ teˇ chehˇ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ hk'e dawˇ daꞈ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teˇ hpaˍ nawˬ hk'e dawˇ daꞈ ve lawˇ pfuhˍ, a mawˬ. A piˇ k'o, awˬ te lawˇ pfuhˍ, haꞈ jaˇ k'o ma, awˬ te laˇ lawˇ pfuhˍ hk'aˬ ma maˇ haꞈ le. Chi ma maˇ haꞈ k'oˆ ma, a hiˆ nehˬ awˬ k'oˆ ma, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ nyi g'aˇ teˇ geh chehˇ le. Chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve htawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ ve teˇ a g'aˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 50 hk'awꞈ miˇ paw te paw teˇ geh g'a te taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, shu k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ leh, shu deˇ guiˇ hkanˍ guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo sho cuˇ dawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, shu k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ leh, shu deˇ guiˇ hkanˍ guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo sho cuˇ dawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ponˬ k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˍ awˬ leh meuˇ tawˍ, ngaˬ shaˉ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o, gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ ve pehˇ ve pa taw le, k'awꞈ gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ suhˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hui venˇbaˆ taˍ ve maˇ k'oˆ, shu k'oˆ guiˇ hk'aiˉ guiˇ leh, shu deˇ guiˇ hkanˍ guiˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo sho cuˇ dawˇ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ponˬ k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˍ awˬ leh meuˇ tawˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o, gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˍ lawˬ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ ponˬ k'ai maˇ g'a. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ hpfuhˇ chi mehˍ awˬ leh meuˇ tawˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o, gu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˍ lawˬ. Laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve bon shiˍ lawˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ tehꞈ neˉ. Ngaˬ yawˇ tehꞈ neˉ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ ngaˬ k'o, ceh tehꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ la ve. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le, deˇ g'a maˇ beuꞈ puiˉ ve, dawˇ g'a maˇ maˍ naˍ puiˉ ve chaw yoˬ. Chi yawˇ a maˇ maw bon k'o htaˇ po hteˆ le, taꞈ heˆ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ a liꞈ hkawˇ nyiˇ maˬ hk'e awˬ suhˉ te tawˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le yawˇ a g'aꞈ. Oˉ k'oˍ ca nuˇ leh 30 baꞈ heuˆ la k'oˆ maˬ. ผู้ใหญ่ 50 te bvuhꞈ naˆ k'oˆ maˬ. เด็กโต 30 te k'oˆ maˬ. Te ngaˬ oˉ k'oˍ nuˇ peuˬ leh k'o 50 piˇ leh 20 baꞈ k'awꞈ htaw laˇ k'oˆ ve. Htuˇ viꞈ caꞈ hk'e yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hkuˬ laˇ leh ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ cawˬ lo maˬ. Liꞈ hkawˇ ca k'ai leh hk'e ve hti hk'a peu-eˬ teˇ poˬ, hkuiˇ suhˉ hk'a peu-eˬ teˇ poˬ. Yaꞈ puiˉ leh bon laˬ ve ceuˬ nawˬ a mawˬ leh k'oˆ la k'oˆ maˬ. Ngaˬ mehˆ g'a suh la yoˬ le. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ jaˇ. Hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh tuˬ k'o, a yeˇ jaˇ le. Shehˆ k'awꞈ chehˇ ngaˇ nyi G'uiˬsha shaˉ laˇ ve pa taw leh hk'e a, lehˬ bon awˬ lawn cawˬ shiˍ ve le, yawˇ lehˬ bon a maˇ shiˍ. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ leh G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw paˍ leuˉ. Teˇ paˉ htaꞈ la teˇ paˉ hpu k'oˆ piˇ k'oˆ ve ruˉ. Shiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ maˇ maˍ sheˍ g'a. Hk'a yehˇ g'a shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, te htaˇ gaˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ le. Teˇ pawˆ laˬ shi taˇ kaˬ laˬ behˉ k'awꞈ paˆ peuˬ le. Teˇ geh laˬ shi taˇ teˇ pawˆ laˬ. Ngaˬ ve ponˬ lonˉ shehˆ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ le chi maˬ. Oˇ htaˇ teˇ geh liꞈ heˆ taˍ ve meuˇ cheˇ tuˬ bawˬ daꞈ lo, maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ mawˬ laˇ-oˬ law. Nawˬ tuˬ g'uiˬ po paˇ lo laˬ hpehꞈ yeˬ kaˇ hpehꞈ dawˬ taˍ ve, bawˬ daꞈ awˬ chi kaˬ laˬ behˇ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ ne. Yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ hk'a lo chehˇ-aw naˍ, mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto ce laˇ ve yoˬ. Hpaˇ yaꞈ hk'aw lo ngaˬ bawˆ toˆ taˍ ve, venˇbaˆ hk'aw lo paˍ moˍ hkaꞈ taˍ ve, meuˇ ceˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ meˇ cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ ne. Iˉ kaˆ g'aˇ ceˇ, iˉ kaˆ teˇ hkawˇ. Ngaˬ hui maˇ miˇ-oˬ, mvuhˇ ceˇ tuˬ le hk'aˬ hk'e cawˬ leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ tuˇ cehˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve, mvuhˇ ceˇ tuˬ tcuh hk'aˬ hk'e ve hk'a leh shiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ geh liꞈ heˆ taˍ ve, maˇ k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ mawˬ laˇ-oˬ law. Nawˬ tuˬ g'uiˬ po paˇ lo laˬ hpehꞈ yeˬ dawˬ taˍ ve, bawˬ daꞈ awˬ chi kaˬ laˬ behˇ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ ne. Yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ hk'a lo chehˇ-aw naˍ, mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto ce laˇ ve yoˬ. Hpaˇ yaꞈ hk'aw lo ngaˬ bawˆ toˆ taˍ ve, venˇbaˆ hk'aw lo paˍ moˍ hkaꞈ taˍ ve, meuˇ ceˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ meˇ cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ ne. Yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ hk'a lo chehˇ-aw naˍ, mvuhˇ haw hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ hto ce laˇ ve yoˬ. Hpaˇ yaꞈ hk'aw lo ngaˬ bawˆ toˆ taˍ ve, venˇbaˆ hk'aw lo paˍ moˍ hkaꞈ taˍ ve, meuˇ ceˇ tuˬ tcuh lo htaꞈ meˇ cawˬ caˇ taˍ ve dawˇ nawˇ jaˇ ne. pehꞈ sheˍ ceˇ. Paw leh, nuˬ e nuˬ e tehꞈ k'o maˍ maˍ ve k'awꞈ laˬ le. Awˉ k'aˍ g'aꞈ awˉ k'aˍ maˇ heˆ, chaw k'aˍ chaw k'aˍ maˇ heˆ k'oˆ nawˬ hpehˇ shaˍ. Hk'aw k'o hk'aw mehˆ le hk'aw awˉ k'aˍ nawꞈ ve law, hk'aw nawꞈ ve law. Hk'e a shu yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hk'aˬ hiˉ tcuhˉ le, yaˇ nyi ngaˬ chi hk'e te puiˉ ve chaw k'aˍ nyi taˇ heˆ, nyi chi ngaˇ taˇ heˆ a ve mehˍ nawˬ. Caˇ tuˬ ve hk'e k'o chaw caˇ maˇ peuˬ le. Baˬ miˇ g'a heˆ a ve law, baˬ miˇ k'o hk'aˬ fe g'a baˬ miˇ yuˬ a. Hk'a peu-eˬ k'o nyi chi ngaˇ taˇ shaw heˆ a ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hk'aˬ hiˉ tcuhˉ oˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, shu hk'e liꞈ maˇ g'a heˆ cawˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Tcuh k'o a htoꞈ tuˉ taˍ leh, heh hk'oˆ lo teˇ g'aꞈ peu laˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'aˍ k'o chaw k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'o chaw yoˬ kaꞈ shu shiˍ k'o ngaˬ maˇ shiˍ. Chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ, chaˇ yoˬ. A lo lo lo, nyi ma naˬ jaˇ. Heh paˍ le leh Htaiˇ le, Kaˍlaˇ liꞈ shiˍ a gaˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, paˍ k'oꞈ-e hk'aˆ lo teˇ chehˇ taˍ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Tcuh k'o a htoꞈ tuˉ taˍ leh, heh hk'oˆ lo teˇ g'aꞈ peu laˇ leh, chi beuꞈ k'o shu hk'e ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ, shu hk'e liꞈ shiˍ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ. Awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, hkawehˇ paˍ k'o hkawehˇ paˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'o chaw yoˬ kaꞈ shu shiˍ k'o ngaˬ maˇ shiˍ. A lo shaˍ laꞈ yaꞈ leh hk'e hpehꞈ gaˇ jaˇ. A lo lo lo, nyi ma naˬ jaˇ. Heh paˍ le leh Htaiˇ le, Kaˍlaˇ liꞈ shiˍ a gaˇ. Awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'aˍ k'o chaw k'aˍ kaꞈ maˇ heˆ, chaw k'o chaw yoˬ kaꞈ shu shiˍ k'o ngaˬ maˇ shiˍ. A lo lo lo, nyi ma naˬ jaˇ. Heh paˍ le leh Htaiˇ le, Kaˍlaˇ liꞈ shiˍ a gaˇ. Heh paˍ hkawˇ leh Htaiˇ hkawˇ, Kaˍlaˇ hkawˇ shiˍ a gaˇ. ประทับใจ jaˇ le, ประทับใจผู้นำเนาะ ผู้นำก็ yaꞈ puiˉ เต็มที่กับ k'awꞈ suhˉ shawˍ ve le, ประทับใจ jaˇ ve yoˬ le. ขออนุญาต le, yaˇ nehˬ cawˬ leh, hk'aˆ tcuh teˇ hk'aˆ hk'aw lo yaˇ nehˬ cawˬ yaˇ miˇ haˉ, yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve, laꞈ sheh tcuhˉ tcuhˉ taˇ laˇ sheˍ mehˍ, awˬ bon te leh le. Yaˇ nehˬ le, yaˇ nehˬ hk'a lehˬ a moˍ k'oˆ ma. Awˬ, hk'aˬ paˇ awˬ cawˬ paˇ kaꞈ, oˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ loˇ ve teˇ moˍ la le awˬ paˇ. Le, hk'e k'o hk'e leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma cawˬ le naˍ, maˇ cawˬ laˇ-oˬ. Pehˇ jaˇ. Le, lawˇ maˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le, yaˇ nehˬ awˬ pon mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma awˬ pon mehˍ. Teˇ geh law leh k'awꞈ suhˉ a le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ maˇ cawˬ, g'awˬ juˇ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ hk'aw, ngaˬ nyi g'a ve awˬ lawn dawˇ chehˇ ve. Oˇ htaˇ hk'e le, nawˬ ngaˬ pa chehˇ leh, haꞈ jaˇ k'oˆ ve hkawˇ kanˉ gaˇ. Yaꞈ nyi k'o, ngaˬ ceh tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ. Ngaˬ nyi g'a ve suhˍ awˬ pon, dawˇ nyi k'o, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ. Maˇ g'a mawˬ ve mawˬ jaˇ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˆ k'ai tuˬ naˉ, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi k'awꞈ la ve, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi a ciˉ g'a hpehꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ รอเวลาของพระเจ้า awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o nyi ma shiˍ maˇ hpehꞈ hkanˍ-oˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le สวนส้ม จากสดๆ le. Awˬ pai htaꞈ cawˬ lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ, yawˇ zuhꞈ jaˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, nyi yaˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ htaˇ hk'e le nawˬ ngaˬ ha chehˇ leh, jaˇ k'oˆ ve nawˬ gaˬ shaˍ tiꞈ-oˬ, ngaˬ ceh tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ. Nawˬ maˇ g'a ve g'uˇ suhˍ awˬ pon, dawˇ nyi k'awꞈ nyi ngaˬ dawˇ jaˇ. Nawˬ htaꞈ g'a nyi maˇ ha chehˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ chehˇ tuˬ laˇ. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi k'awꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'aw nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve, awˬ nyi htawˇ g'awˇ maˇ taˍ. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi haꞈ g'a ve, ngaˬ nyi g'a te ve, yawˇ chi tuˬ le, yaꞈ nyi hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpaˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, uiˍ htaꞈ jaˇ. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi nawˬ la tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi g'a hui daꞈ tuˬ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'aw nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ ve, awˬ nyi htawˇ g'awˇ maˇ taˍ. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi haꞈ g'a ve, ngaˬ nyi g'a te geh, g'a chehˇ tuˬ le, yaꞈ nyi hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpaˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ, uiˍ htaꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a hpaˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˆ maˇ peuˬ. Laꞈ sheh taˇ piˇ-a le. A loˉ gawˬ daꞈ jaˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ leh, mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ-e te awˬ teˇ moˍ puiˉ poˬ loꞈ-e law mehˍ hk'e te. Iˉ kaꞈ caˬ shehˆ ve awˬ pa le. Le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ca paˇ-oˬ leh a, k'a g'a ve chaw k'o teˇ geh k'a mehˍ le, ยุค 90 teˇ hpaˍ k'a g'a tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chaw mvuh jaˇ ve mehˍ le, teˇ chi hk'awꞈ a shu-e ngaˬ yaˇ miˇ haˉ htaˇ liꞈ hkawˇ taˍ k'a htaˇ le, chi beuꞈ hk'e leh yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ leh awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ laˇ leh hk'e awˬ shiˍ. Maˇ k'awꞈ heuˆ htehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hui baˬ k'oꞈ-e hk'aˇ meh yaˇ nehˬ maˇ laˇ. Cawˬ le. Neˉ hk'awꞈ k'o le, yaˇ nehˬ maˇ ve hk'e le awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ maˇ la piˇ le. A tcuhˉ kaꞈ laˬ heh a tcuhˉ tcuhˉ naw k'ai le awˬ to ma le. Teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ ceh shaˍ ma teˇ hkui kuˬ tawˆ laˇ. Ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ jehˬ kuiˬ yaꞈ ca leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ g'a hpuˇ htawˇ, cawˬ hk'awˆ laˇ paˇ maˇ cawˬ leh leh yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve nyi ma, jaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hk'aw leh, yaꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ co-e pon maˇ hpehꞈ g'a htawˇ kaꞈ, teˇ hkui g'a ceh maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Ha lehˬ dawˇ shaw ve g'a ceh kuiˬ, ngaˬ awˬ pon a loˍ cawˬ le. Teˇ co-e pon g'a ceh gaˇ jaˇ leh, caˇ chehˇ ve hui jaˇ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hk'aw leh, yaꞈ htaˇ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ co-e pon maˇ hpehꞈ g'a htawˇ kaꞈ, teˇ hkui g'a ceh taˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai hpehꞈ-oˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, pawehˇ te paˍ teˇ moˍ le, teˇ k'o แต่งกาย ve teˇ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a nehˬ teˇ k'oˍ piˇ laˇ-oˬ le, ngaˬ gawˬ gaˬ laˇ-oˬ ve hk'a nehˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui aꞈ mvuhˇ hpyawˬ k'awꞈ taˆ la tcuh leh เดินแบบ ve le, เดินแบบ te tcuh dawˇ ve nawˬ hui teˇ moˍ aꞈ le teˇ k'o hk'aw lo, hk'a nehˬ teˇ k'oˍ cawˬ ve yoˬ le, teˇ keu shiˍ-oˬ ve a shu g'aˇ ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ กรรมการ shehˆ g'aˇ teˇ k'oˍ leuˆ aꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ nawˬ hui aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ tcuh dawˇ leh le. Teˇ k'o, แต่งตัว ve shaˍ yaˇ leh teˇ ca, shaꞈ mawˇ sheˍ teˇ ca, awˬ viˉ ma caˬ haˉ eˍ, awˬ viˉ ma tuˉ tuˬ eˍ, awˬ viˉ ma yaˇ taˆ k'oˆ ce le, taˆ taˆ k'oˆ ve nawˬ maˇ shuˍ. Yaˇ taˆ k'oˆ ve le, yaˇ taˆ, yaˇ taˆ le, yaˇ taˆ, OK. Teˇ k'o hk'aw lo awˬ viˉ ma shehˉ miˬ eˍ, yawˇ hui teˇ moˍ mvuhˇ hpyawˬ taˆ la nyi leh teˇ hkui, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hkui jehˇ tcuh shaˍ. Naˍ hpehˇ, naˍ hpehˇ paˍ kaꞈ lo mehˍ. Awˬ hk'aw le, a lo mehˍ, a lo mehˍ. ในค่ำคืนนี้เราก็มีการประกวดเครื่องแต่งกาย Saˍ laˍ lonˉ teˇ ca kaꞈ daꞈ jaˇ ve law le. Aˉ vaˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ e laˇ ve law haˉ tawˆ la. เราจะขอเชิญคนที่เรา Saˍ laˍ Moˉseˍ yaˇ miˇ uiˍ kaꞈ veuꞈ a ve law le. Teˇ k'o pa gaw teˇ geh tawˆ la. สูสีมากนะ Hk'a dehꞈ caˉ sheˍ mehˍ. K'awꞈ pehˬ k'ai la. A pe hk'a dehꞈ te mehˍ. A pe-oˬ. Mehˍ tuˇ kaꞈ cawˬ ve law k'o, Saˍ laˍ Moˉseˍ ve mehˍ tuˇ a shu shaˍ leh bon sho guiˇ jaˇ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ yoˬ yawˇ vuiˬ k'oꞈ e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ha htawꞈ paˍ k'o hk'e htawꞈ keu piˇ le, dawˇ nawˇ tuˬ ve. Naˆ chi k'awꞈ piˇ htaˇ mehˆ k'o maˇ te hpehꞈ ve mehˍ le chi teˇ ceuˬ. Chi teˇ ceuˬ k'o shaˍ lonˉ Moˉseˍ k'oˆ te oˇ pawˆ shu aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la nyi shaˍ lonˉ. Laꞈ sheh taˇ piˇ a, shaˍ lonˉ Moˉseˍ. Cawˇ liˇ liˇ kaꞈ teˇ peuˬ cawˇ, hk'aiˍ vaˇ hk'aiˍ vaˇ piˇ mehˍ. Awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ, awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A lo k'aꞈ kaꞈ hk'e a laˇ law mehˍ, a lo, a lo. A shaꞈ suhˍ chi hk'awꞈ maˇ oˇ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ sheˍ le. A lo nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, saˍ laˍ ma na miˇ. A lo hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. A lo, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ yaˇ leh. A lo laiˉ shuˍ a ve hk'e hk'e keu piˇ a le. Awˬ lawn htaˇ vaiˇ jaˇ maˇ shawˍ sheˍ maˇ shawˍ sheˍ. Awˬ lawn htaˇ cuˇ vaiˇ jaˇ. Oˇ hpawˇ oˇ hpawˇ oˇ hpawˇ. OK, saˍ laˍ ma, saˍ laˍ ma na oˇ e. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ, chi teˇ g'aˇ kaꞈ laˇ oˬ nyiˉ yoˬ mehˍ. A iˉ ma yawˇ kaꞈ laˇ oˬ nyiˉ k'o leh le, yawˇ kaꞈ chi teˇ g'aˇ laˇ oˬ nyiˉ. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ, jaˇ paˍ awˆ jaˇ paˍ. Ngaˬ kaꞈ chi teˇ pawehˇ ve k'o maˇ mawˬ jaw, 17 hk'awꞈ gawˬ ve cawˬ chehˇ a ve le. Chi teˇ pawehˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, hk'e te nawˬ pawˆ ce law mehˍ. caˬ heˆ, cawˬ pawˆ g'a cuˇ laˬ sheˍ ve mehˬ, cawˬ pawˆ cuˇ leh oˇ pawˆ cuˇ leh k'oꞈ e. A lo, a lo. A lo, teˇ ceuˬ awˬ hk'awꞈ e ve le teˇ g'aˇ. Oˇ, hoꞈ shaˍ le, awˬ viˉ paˍ e lonˉ shiˍ laˇ ve. A lo, a yaꞈ taw yaꞈ taw tuˬ ve awˬ viˉ paˍ shehˆ miˬ. Awˬ viˉ paˍ shehˆ miˬ, chi shehˆ hk'aw te aˉ leh cawˬ ngaˬ dawˬ aˉ taˇ leh oˇ pawˆ. Nyi ma tuˉ tuˬ dawˇ hk'a gaˬ hk'e. A lo, laˇ g'oˇ kaˇ sheˍ kehˬ mehˬ teˇ maˬ teˇ. 35 ดีกรี k'awꞈ hkui a k'o teˇ k'awꞈ ci aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve. A lo, teˇ pawˆ hk'a le, hk'a neh piˇ paˍ awˬ meh hk'aw gaˬ ve teˇ g'aˇ tawˆ la ve le, shaˍ maˇ sheˍ. ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ceˇ. Taˇ tcuhˉ chehˇ a mehˬ shaˍ leh k'oˆ vuiˬ tuˬ ve ceˇ. A lo, a lo lo, teˇ hkuˇ ca, nawˬ yaˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˬ shaˍ maˇ sheˍ. Nawˬ yaˇ miˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ. OK, shaˍ laꞈ ma le. A lo, shaˍ laꞈ ma aˉ poꞈ aꞈ teˇ hk'a shiˍ tiˉ a ve ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ g'a dawˇ nawˇ jaˇ le. Mvuhˇ baꞈ g'a k'o cuˇ hk'e te ve mehˬ le, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'o kaꞈ. A lo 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 lo. Laˇ shehˇ htaˇ piˇ laˇ shehˇ laˇ shehˇ. Awˬ le awˬ le meuˇ teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma tuˉ tuˬ e. Chi teˇ g'aˇ a hkaˍ ma le. อาคาปากก้อยส่งเข้าประกวด A lo, a lo, shaˍ mawˇ sheˍ te chehˇ maˇ jehˇ sheˍ k'o. A lo, awˬ viˉ paˍ tuˉ tuˬ awˬ pa tawˆ la leh, suhˉ veˆ hk'aw pfuhˍ piˇ a te ve heˉ teˇ g'aˇ le le a. Laꞈ sheh taˇ piˇ a. A lo, ceuˬ jaˇ leh chi teˇ moˍ. Hk'a shuˍ naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ naˍ le, a piˇ neˇ naˍ, ไดโนเสาร์ neˇ naˍ. A moˍ teˇ hkui shehˍ k'aw hkui oˇ paˆ awˬ htaˇ le, piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ le teˇ k'o, awˬ meh cawˬ ve yoˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ. A lo, hpu baꞈ piˇ ve hk'e k'ai mehˍ le. Suhˉ veˆ hk'aw piˇ ve kaꞈ. A pawehˇ te ve taˇ cehˇ cehˇ ve nu teˇ moˍ. Suhˉ veˆ hk'aw pfuhˇ ve ngaˬ aˉ poꞈ hk'a shuˍ k'ai leh maˇ moˍ k'oˆ ve. Nawˬ yaˇ miˇ kaꞈ pfuhˍ aˉ piˇ mehˍ, ngaˬ kaꞈ pfuhˍ laˇ k'o. Liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ, liꞈ hkawˇ. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ mawˬ la. Aˉ poꞈ hk'a shuˍ k'ai leh k'ai le. Pawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te a, haˉ htawꞈ pa k'aˉ htawꞈ. OK, awˬ viˉ paˍ tuˉ tuˬ e, oˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ te leh yaꞈ e loˬ mehˍ, pawehˇ te leh yaꞈ e loˬ teˇ pawˆ lehˬ, laꞈ sheh htaˇ piˇ a teˇ g'aˇ le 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 ha lehˬ tuˬ te laˇ ve ngaˬ g'a dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˇ chi k'awꞈ te haˉ htaˇ te a ve, cawˬ pawˆ yaꞈ la oˇ cuˇ hui leh cawˬ pawˆ yaꞈ la teˇ g'aˇ. A lo, shaˍ ma na shaˍ loˍ k'awꞈ te laˇ ve shaˍ laꞈ leh k'oˆ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ce mehˍ. A lo, a lo, awˬ viˉ ma shehˆ miˬ kaꞈ te puˇ ca le. A lo, awˬ viˉ ma caˬ haˉ e kaꞈ. Hk'e te laˇ chi teˇ g'aˇ hk'e leh k'awꞈ te laˇ yoˬ. Mawˇ gaˬ k'o shaˍ leh shaˍ lonˉ k'oˆ yaˇ teˇ haꞈ law haꞈ te a. K'oˆ maˍ laˇ gaˇ k'o liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ maˇ haꞈ ve, ca k'oˆ ca yaw leh maˇ peuˬ. Teˇ hkeh nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ k'o, nyi ma Awˬ bon jaˇ leh shehˆ k'awꞈ htaˇ nyi a shaˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Teˇ pawˆ hk'e dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ hpehꞈ chehˇ a ne, hpehꞈ chehˇ a mawˬ. Miˬ yaˇ htaꞈ hpaˆ leh hpu shi caˇ k'ai ve, haꞈ ve lawˇ pfuhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ leh shu caˇ suh A piˇ tehꞈ tehꞈ ve naˍ, maˇ k'awꞈ heˆ. Miˬ yaˇ g'a caˇ tuˬ, shu lawˇ shu la tuˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ lo nawˬ ka te chehˇ htaˇ, nyi ma taˍ luˬ piˇ mehˍ. Teˇ nyi k'o dawˇ law ve hk'e hpehꞈ tuˬ, co caˇ sheˍ mehˍ. Ka te hkeuꞈ jaˇ htawˇ, a hk'awꞈ k'awꞈ la gaˇ htawˇ, miˬ yaˇ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ htawˇ, yehˬ hk'a sheˍ awˬ nyi awˬ yaˇ leh bon k'ai ve jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ teˇ ha leh bon lawˬ feuˍ laˇ chehˇ-oˬ. Miˬ yaˇ htaꞈ hpaˆ leh hpu shi caˇ k'ai ve, haꞈ ve lawˇ pfuhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ leh shu caˇ shu zuhꞈ ve hk'e nawˬ g'a te htaˇ hpehꞈ ha chehˇ naˍ. Miˬ yaˇ g'a caˇ tuˬ, shu lawˇ shu la tuˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ lo nawˬ ka te chehˇ htaˇ, nyi ma taˍ luˬ piˇ mehˍ. Teˇ nyi k'o dawˇ law ve hk'e hpehꞈ tuˬ, co caˇ sheˍ mehˍ. Ka te hkeuꞈ jaˇ htawˇ, a hk'awꞈ k'awꞈ la gaˇ htawˇ, miˬ yaˇ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ htawˇ, yehˬ hk'a sheˍ awˬ nyi awˬ yaˇ leh bon k'ai ve jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ teˇ ha leh bon lawˬ feuˍ laˇ chehˇ-oˬ. Ka te hkeuꞈ jaˇ htawˇ, a hk'awꞈ k'awꞈ la gaˇ htawˇ, miˬ yaˇ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ htawˇ, yehˬ hk'a sheˍ awˬ nyi awˬ yaˇ leh bon k'ai ve jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ teˇ ha leh bon lawˬ feuˍ laˇ chehˇ-oˬ. Teˇ ha leh leh bon lawˬ feuˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ laꞈ sheh k'o htaˇ nyaˇ teˇ geh le awˬ bon jaˇ mehˍ. Suhˉ ve hk'aw peuˬ laˇ ve le laꞈ sheh caˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu taˇ shawˍ hpaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaˇ ve hpehꞈ ve. teˇ kaˇ awˬ pon piˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a nuˇ chehˇ ve venˇbaˆ htaˇ hpehˇ la leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ leh, hk'a cawˬ ve mawˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, Jawˇmawˇ nawˬ lo k'o, ngaˬ hui piˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Nawˬ ve kanˇ awˬ pon piˇ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve venˇbaˆ htaˇ hpehˇ la leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. Shalom. Bon jaˇ mehˍ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ bon to laˇ chehˇ ve, ca tuˬ piˇ laˇ ve, yehˬ tuˬ hpu shi piˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Nawˬ ve kanˇ awˬ pon piˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a nuˇ chehˇ ve venˇbaˆ htaˇ hpehˇ la leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Nawˬ ve kanˇ awˬ pon piˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a nuˇ chehˇ ve venˇbaˆ htaˇ hpehˇ la leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ po yehˇ sheˍ. A ve chaw maˇ ceh ธรรมดา ธรรมชาติ teˇ pawˆ pawˆ k'o ฉาระเธอ teˇ pawˆ k'o hteˇ laˇ leh mehˍ. Yaꞈ nyi hui lehˬ shawˉ taˇ baˬ yehˇ neˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o shaˍ naˍ shaˍ naˆ cawˬ taˇ hk'awˇ vaˇ. Teˇ pawˆ vaˇ htaˇ tuˉ na tehˬ tehˬ mehˍ. Mehˆ htaꞈ k'o teˇ shiˍ ca k'awꞈ yeˇ na tehˬ tehˬ ve. Shawˉ naꞈ k'o awˬ yeˇ caˇ-oˬ leh meuˇ k'o, ceh htawnˍ hk'aw yoˬ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o shaˍ naˍ yaˇ. Yehˬ k'a taˍ k'o hk'e mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te k'o hk'e shaˍ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ jehˇ le shaˍ cawˬ a. Ceˇ ceˇ jehˇ tcuh laˇ cawˇ nuˬ ve a. Iˉ mvuhˇ laˇ tcuhˉ gaˬ mehˆ ve a. Hai, pa lehˬ, chi hk'e taˍ leh awˬ nu paˇ law k'o leh g'a g'aꞈ k'oꞈ g'aꞈ k'oꞈ maˇ k'oꞈ e puiˉ ve mehˍ ngaˬ leh kaꞈ ca k'a to ve le. Ceˇ yaˇ gaˬ laˇ ngaˬ hto laˇ ve nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Oˇ htaˇ ngaˬ meh htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ k'o ngaˬ maˇ ca dawˇ cawˇ mehˍ. A teˇ g'aˇ k'oˆ te k'oˆ ma. Tehꞈ neˇ k'oˆ te k'oˆ ma ngaˬ mehˍ. Yawˇ mehˆ ca k'aw ciˇ g'a ca loꞈ. Ngaˬ k'aw ciˇ ciˇ loꞈ a ve naˇ. Dawˇ cawˇ a k'oˆ piˇ k'oˆ e yaꞈ taw. Baˆ maˇ cawˬ law k'oˆ taˍ dawˇ lo htawˇ. K'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law hto laˇ shaꞈ k'awꞈ maˍ miˇ. Hk'e te leh ca haꞈ ca k'oˆ piˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'e awˬ mehˆ teˇ tcuhˍ teˇ tcuhˍ piˇ kaꞈ maˇ heˆ daˇ. Awˬ leh meuˇ htaˇ ngaˬ liꞈ hkawˇ hk'aˬ teˇ maˬ yaꞈ le bvuhꞈ k'a le k'oˆ te htaˇ, hpu daˇ mawˬ daꞈ teˇ chi yaˇ. Chi vaˇ piˇ a law meuˇ htaˇ gaˬ yawˇ a tehˬ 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 tehˬ. Ngaˬ kaꞈ tehˬ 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 vaˇ piˇ a naˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ yaˇ paw tehˬ a le. Haꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Haꞈ ve aꞈ kehˉ haꞈ tcuhˉ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve k'oˆ chaw yaꞈ nyi haꞈ k'o shawˉ maˇ haꞈ lai mehˍ. วันนี้รัก พรุ่งนี้ไม่รักไม่ได้ วันนี้ก็รัก พรุ่งนี้ก็รัก รักตลอดไป. Daꞈ ve taˇ heuˆ maˇ daꞈ k'o shu baˉ la ve hk'e tawˇ a. Hpu shawˍ ve kaꞈ taˇ heuˆ maˇ cawˬ k'o shu baˉ la ve. Nyi ma hk'aw tawˆ la ve haꞈ tcuhˆ yiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. รัก aꞈ kehˉ รักแท้, กิน aꞈ kehˉ กินลม, caˇ gaˬ tuˬ a yeˇ uiˍ lawˬ. Caˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ k'oˍ geuˆ tuˬ a yeˇ uiˍ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ na sha laˇ. Naˍ paw kuˉ cawˬ leh yoˬ hk'e tawˇ a. Naˍ paw cawˬ leh na sha mehˆ kaˇ puiˉ leh, maˇ kaˇ puiˉ k'o hk'aˬ ma cawˬ miˇ paˍ yoˬ. Mehˆ shiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ maˇ miˇ maˇ mawˬ puiˉ k'o maˇ miˇ paˍ yoˬ. Mehˆ teˇ tehꞈ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ k'o taˇ bawˬ. Hk'e tawˇ mehˍ oˇ hk'e ve taˇ bawˬ k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ mehˆ teˇ tehꞈ leh mehˆ mawˬ puiˉ taˇ ca dawˇ mehˆ mehˆ maˇ mawˬ paˍ mehˆ teˇ ve te mehˍ mehˆ maˇ mawˬ mehˍ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha chi mawˬ puiˉ tuˬ piˇ laˇ ve, mehˆ shiˍ ceh mehˆ mawˬ puiˉ tuˬ piˇ laˇ ve nawˬ e. Awˬ hpfuhˇ k'oˍ ceh mehˆ geuˆ tuˬ piˇ laˇ ve, hkui sheh ceh maˇ heˆ g'aꞈ tuˬ piˇ laˇ ve, kehˉ nyi le. Ka neˇ g'aꞈ puiˉ jaˇ ngaˬ hkui taw pehˍ maˇ zuhˬ kaꞈ. G'uiˬsha chaw juˇ tuˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, g'aꞈ tuˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ shu deˇ mehˍ vaˇ ve mehˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh a. Daꞈ toˆ k'o daꞈ-oˬ laˇ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ k'oˍ nyi ma maˇ cawˬ a, teˇ hk'e k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ kaꞈ ca k'ai ve k'oˆ ma, liꞈ hkawˇ maˇ k'a gaˬ yaꞈ piˇ tawˇ ceh yawˬ maˍ k'oˆ te k'oˆ ma. Shehˆ nyi yawˬ piˇ ve. Ngaˬ kaꞈ hk'e k'oˆ a te ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve k'o shehˆ hpu k'a k'o hpaw k'oꞈ e ve ngaˬ shiˍ poˬ. Ngaˬ htaiˇ miˬ zuhˆ lawˬ, เชิญที่ไหนไปที่นั่น. Teˇ hpaˍ k'o a shiˍ taˇ k'oˆ hk'e naˉ ngaˬ kuˬ ngaˬ a shiˍ shehˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a nyi hk'aˇ suh leh shu aꞈ taˇ tehꞈ, ngaˬ shu aꞈ maˇ shu law taˇ dawˇ. Oˇ nawˬ aꞈ kehˉ maˇ hpehꞈ ve aꞈ tehꞈ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh g'a ve le. Laꞈ sheh htaˇ lehˬ, ha lehˬ caꞈ cehˇ ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chaw mehˆ miˇ teˇ suh mehˆ miˇ teˇ hk'aiˍ naˇ, tcuh hk'aw ca vuiˬ nyi g'a naˬ hk'oꞈ shehˉ ceh yaˇ ve vaˬ. Ngaˬ awˬ hk'e nawˬ a ha lehˬ tuˬ ceh te laˇ g'a ve mehˍ. Chi teˇ pawˆ haiˉ paˍ miˇ taˇ ve aˉ vaˬ miˬ tcuhˇ. Oˇ htoˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ k'oˆ ma, paˍ viˉ bawˆ paˍ nawˬ a k'awꞈ taˇ laˇ k'oˆ te k'oˆ ma. Hk'e yawˇ ca leh yawˇ teꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ te a laˇ k'o ha lehˬ jaˇ k'oˆ te k'oˆ ma. Yawˇ ca teˇ pawˆ kanˉ cawˬ ve pa taw ngaˬ maˇ taˇ laˇ k'oˆ piˇ naˉ nyi le. Yaꞈ pa taw leh hk'e chaw chi ngaˬ chi nawˬ ha lehˬ tuˬ ceh teˇ te laˇ g'a mehˍ. Ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ paˇ G'uiˬsha hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ chi hk'e te puiˉ g'a G'uiˬsha piˇ laˇ leh te g'a ve mehˍ. Hk'e mehˆ k'o shu maˇ ca nyi laˇ mehˍ, nawˬ ca te nyi hpfuhˆ la ve mehˍ. Nawˬ ca te nyi shu nyi hpfuhˆ la ve mehˍ leh G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ k'o, chi pa taw G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ viˉ paˍ shaꞈ ca yaˇ leh k'o teˇ ceuˬ nyi leh G'uiˬsha piˇ a ve yawˇ paˍ htaˇ, ngaˬ lawˬ paˍ htaˇ, a viˉ paˍ Pawˇluꞈ k'o nyi leh ราชการ yawˇ hk'e ceh ngaˬ ca te puiˉ ngaˬ te kaꞈ yawˇ te nyi. G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ a ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ kanˉ te hk'e uiˍ la mvuh la ve, chi bon yehˬ lonˉ lehˬ ngaˬ lehˬ a ca dawˇ tawˆ nuˬ leh te g'a law. Shaꞈ yaˇ leh k'oˆ piˇ ve hk'aˬ naˬ naˬ k'oˆ laˇ mawˬ le ngaˬ ca g'aw maˇ g'a. G'uiˬsha ve bon pa taw nawˬ hui chi hpeuˇ laꞈ hawꞈ daꞈ hk'e te g'a ve le, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ cawˬ leh shu miˬ k'ai g'a ve, shiˍ puiˉ leh hpu hk'awꞈ laˇ ve, a shiˍ puiˉ k'o a ca hk'awꞈ laˇ vaˬ. Yuˬ ca yuˬ ci caˇ peu eˬ ve le, le ma k'o te miˇ mehˆ miˇ te mehˆ mehˆ te k'awꞈ maˇ ve, a hkawnˍ pa e feu a k'oˆ k'o, mdaˇ e nyaˇ nyaˇ, e saˍ awˬ kaˇ. Yaꞈ pa taw leh hk'e a, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ leh hpu baꞈ hpu taˇ teˇ hpaˍ feu k'awꞈ laˇ leh te g'a ve ceˇ le yawˇ k'oˆ laˇ ve le. Chi teˇ pawˆ ve kanˉ awˬ pon g'a chi yawˇ baˬ mvuhˇ miˬ g'a taˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ pa taw leh hk'e G'uiˬsha bon hk'a chiˇ mvuh le nawˬ baˬ k'oꞈ yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ chaw chaw ha lehˬ tuˬ a yeˇ jaˇ ve, ha lehˬ maˇ cawˬ k'oˆ g'a hpfuhˍ teˇ k'oˆ chaw ceh paˆ yehˬ hawˉ yoˬ. Loˉ k'o ngaˬ kaꞈ mvuhˇ ce ve nawˬ e. Iˉ chi kaꞈ kaꞈ chehˇ chehˇ nyi ma ceh oˬ. Awˬ leh meh k'o iˉ chi kaꞈ hkui sheh nawˬ k'o te yawˇ g'awˇ baˬ ve. Hk'e tawˇ a taꞈ iˉ chi kaꞈ hkui sheh maˇ nawꞈ puiˉ. Yawˇ nyi ma naˬ htaˇ nyi ma luˬ htaˇ deˇ daꞈ htaˇ g'awˇ baˬ ve nawˬ e. Awˬ leh meh k'o iˉ chi kaꞈ hkui sheh naꞈ k'oˆ te. Yehˬ k'a kaꞈ hk'a leh shaꞈ tiꞈ te, yehˬ k'a k'oˆ ve chaw aˉ hpehꞈ aˉ lehꞈ hk'oˆ caˇ ve nawˬ e. Aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ caˇ ve nawˬ e. Beuꞈ puiˉ ve hteꞈ puiˉ ve dawˆ la ve. Chi pa taw leh hk'e yehˬ k'a yeˬ k'o hk'aˆ yeˬ ve, hk'aˆ yeˬ k'o G'uiˬsha kanˉ yeˬ ve le. Shu teˇ peuˬ teˇ paˉ htaꞈ lo teˇ paˉ hpfuhˆ k'oˆ piˇ k'oˆ ve taˍ leh paˆ paˆ ca htaˇ toˇ ve k'oˆ maˇ heˆ. Nawˬ nyi ma maˇ sha tuˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, nyi ma maˇ sha laˇ k'o, kawꞈ taˇ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ, shaˍ tiꞈ te chaw yaˇ a shaꞈ shu maˇ oˬ. Mawꞈ k'aw shaw ve tawˇ teˇ hpaˍ mehˬ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le yoˬ. Mehˬ jaˇ naˍ taˇ saiˍ kaꞈ pa maˇ g'a. Nyi ma hk'aw k'o kawˆ tuˬ jaˇ te yoˬ. Vuiˬ naˆ hk'e awˬ tawꞈ ma heˆ jaˇ ve, mehˆ shiˍ hk'aw aˬ miˍ pehˇ pehˇ te laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ lo jaˇ. Nawˬ paˇ nawˬ kuiˬ chehˇ ve chaw chaw htaꞈ nawˬ ve caˇ paˍ lonˉ vuiˇ kawꞈ taˇ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ, shaˍ tiꞈ te chaw yaˇ a shaꞈ sho maˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ lo jaˇ, nawˬ paˇ nawˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ve caˇ paˍ lonˉ vuiˇ kawꞈ taˇ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ laˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ, shaˍ tiꞈ taˍ chaw yaˇ a shaꞈ sho maˇ-oˬ. Shaˍ tiꞈ taˍ Laˇ huˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ paˆ k'ai peuˬ-oˬ. Cawˇ laˇ. Nawˬ paˇ ve oˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ jaˇ ve, chaꞈ daꞈ hteu k'o nawˬ hk'a taˍ meh. Shu vaˇ la leh meh le, yaꞈ k'o mawꞈ k'aw chaꞈ daꞈ hteu naˉ, laꞈ sheh k'o chaꞈ daꞈ hteu vaˇ la leh meh. Pa taw nawˬ paˇ nawˬ kuiˬ chaw shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ teˇ maˬ k'aˉ shaˍ le. Ciˉ cawˬ sheˍ law. Iˉ kaˆ daꞈ shaˍ. มีวาเจิง มีวาเลิก วาเจิงเมื่อสักครู่ วาเลิกอีกสักครู่ วาเกิดหนึ่งมกรา วาตายไม่รู้ Paw la ve cawˬ k'o suh ve cawˬ ve yoˬ le. Hpuˇ daꞈ ve cawˬ k'o hpaˆ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cuˇ caˇ leh te loˬ le. Hk'a le teˇ maˬ tzuhˇ hawˆ keu la mehˍ. Tzuhˇ hawˆ keu shehˆ ceuˬ cawˬ ngaˬ chaꞈ g'a-oˬ. Teˇ naˬ g'uˇ kaꞈ hawˆ keu la ve law. Nyiˇ zuhꞈ g'uˇ kaꞈ hawˆ keu la ve. Shehˆ paˍ saꞈ kaꞈ hawˆ keu la ve. Hk'a shaꞈ teꞈ te-a le. Mvuhˇ hteˇ tuˬ ve a pi k'o nawˬ maˇ k'oˆ g'a. Mvuhˇ yeˬ k'aw htiˇ ve law le naˉ chi a chehˇ g'a. Mvuhˇ hteˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ, miˬ g'aˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, a hpeuˇ mehˇ hpaˇ loꞈ-a, baˬ k'awehꞈ hk'aˆ lo g'a hpuˇ daꞈ ve, a piˇ k'o, teˇ geh tiꞈ hkawꞈ k'a ve, teˇ geh ha lehˬ te ve, nyi ma shiˍ hk'aw leuˉ maˇ g'a taˍ-oˬ hehˉ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, a caˍ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Bye bye. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw tawˇ yaw daꞈ-a mehˍ. Teˇ chi teˇ nyi htaˇ k'o, k'awꞈ hpuˇ daꞈ-a. Ceˇ maiˍ ve lo, Laˇ huˍ hk'awꞈ lo htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ-a. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ, miˬ g'aˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ lo g'a hpuˇ daꞈ ve, shaˍ laꞈ cawˬ ve-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi teˇ hkui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ taˍ leh, laꞈ sheh caˇ daꞈ-a leh, a yehˇ k'oꞈ-e mehˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, venˇbaˆ paˇ lo k'oꞈ-e yoˬ mehˍ. Bye bye. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Facebook hk'aw tawˇ yaw daꞈ-a mehˍ. Neˇ hk'aw awˬ yanˇ gaˬ k'o, k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, a shaˍ laꞈ yaˇ le, teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw bon lawˬ daꞈ mehˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, chi maiˍ ve lo k'oꞈ-e yoˬ mehˍ. ตัวใครตัวมัน Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw tawˇ yaw daꞈ-a mehˍ. Venˇbaˆ paˇ lo nawˬ hui laꞈ hpawˇ cawˬ k'o, rehˍ bon yehˬ lo daꞈ k'aˉ lo hpeuˆ leh, ngaˬ mehˆ nyi fawˉ leh laˇ mehˍ. Venˇbaˆ paˇ lo nawˬ hui laꞈ hpawˇ cawˬ k'o,